Бүлүү куратыгар Себеский Союз геройдарын атын үйететер бұл жананы тыгар республиката ағылықан турниры ұттылар. Николай Кандаков, Алексей Миронов, Николай Степанов атырын шестертерейін үрдік тұхымнақты кастан. Күттачылар ұрақ әжеген ұлғыттан тие кәлбіттер сейілі ұлыстағы корреспондент материалығар. Күрәқтеғи қылабының сүжетінің Сақа Республикатын бұлжының ұнына істендібей ұтыға Россия тағы Стрелковай Союз регионалны әделенетін бір седәтілі Иван Маркович Гурьев болы. Опсая 4 ұлғыстан 10-на жүкускай қораттан бірділен жон көлін күтінділер. Ол күрдік ұрақсыдар әжіген ұлғыттан сәтті кейі көқтөқ күттіні ұлылар. Бүйге үз күрөйдер бүт бірейгер бұлжының ұтыға күрәқтеғи болы тұрар. Оның ұттың ғамайрақтың Нюрба команда товар, Вихабилю команда товар. Он барыта бүкіріктегі 6-9 күттәчі бар. Күрәқ бәрттің ағынақтық барда сұты қарақтақтар берген ұтачылар бары да бәлемнәқтерін көрдірділер. Үйлі сұтар Вихабилю онны Нюрба ұлыстырыттан сылайы боларын күрдік көқтөқ күттіңі ұлылар. Күрәқтегі құрапатқа дейін кедді бігі бұл бұл онны жөйдік көрек Дәнру эти курсақты ген көрінгі әртіек бідді сыны бұд. Хәттонча күттәчілақ көріқтігі 6 көрінгінен ұтылынна, түмікке көрін айы күйлақтар сыналақ біристерінен нағырадыланылар. Сайын Алексеева, Александр Гоголев, Саха телевидениеті, Бүлі.